Jibrilu qala lahu takadam. Di atas langit ada langit, di atas langit ada langit. Di atas langit nan katujuah, katiko Nabi Muhammad diantaan dek malaikat Jibril. A nan kato Jibril, "Ya Muhammad, iyo, ambo maantaan angkau sainggo langit nan katujuahnyo. Untuak manamui Allah kateh, ambo ndak pai maantaan angkau lai. Untuak manamui Allah, wahai Muhammad, iyo angkau sorang jo nyo." Ma maksudnyo? Untuak manamui Allah kito ndak jo guru doh, Mak. Ah, mangkonyo datiak-datiak anguak ka tabang, kito ndak butuh guru lai. Guru bilo pagunonyo? Ayo kini nyo, Mamak jo Bapak. Ah, kito imbau guru supayo nak jaleh wak kaji. Kalau ka mati, kito ndak butuh guru lai doh. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Ah, waktu lah dengan mambaca kalimah la ilaha illallah. Painyo mah. Ah, sabi cayo nan ampek, Pak Bu, itam, merah, kuniang, hijau. Mangko datanglah cahayo yang angat putiah. Diliputilah awak dek cahaya yang amat putiah. Jaraniah sangaik jaraniah, elang gumelang sangaik gumelang, yaitunyo cahayo Nabi kito Muhammad Rasulullah. Atu Muhammad nan tibo, Mak. Ah, tu bakeh urang pikik balam nan jo balam, pikik puyuah nan jo puyuah. Nan mananti Muhammad, nan tibo Muhammad, awak ko Muhammad ko mamak jo apak-apak. Bukan marabah makan padi, antah kok marabah makan buah sikaduduak. Bukan di Makkah Muhammad mati, antah kok kini sadang duduak. Nan Muhammad, satiok awak punyo Muhammad mah. Katiko awak ka mati, iktikad dan marifat awak, Iyo Muhammad kini mamak jo apak-apak, nan tibo Muhammad lo. Ah, tadanga kato dek awak lai, Mak. Diucapkan kata dek nan tibo tadi. Muhammad yang mangucapkan, ah, katonyo, "Assalamu alaika anta ana, ana anta." Mangko manjawablah awak katiko itu. Ah, jawaban awak, "Waalaikumsalam, insya Allah taala kunna minal mu'minina haqqa." Apo jawaban awak, Mak? Nan tibo mangucapkan salam, ah, keceknyo, "Assalamu alaika, anta ana, ana anta." Awas awak tu. Dek karano kito lah mausia sagalo ibili tadi, mamak jo apak-apak, tibo cahayo putiah, cahayo Muhammad. Ah, nan keceknyo, "Selamat untuk anda. Anda adalah saya, dan saya adalah anda." Awak ciek nan sabananyo. Ah, mangkonyo salamat untuak kamu, nan kato Muhammad nan tibo. Lansuang awak jawab, "Waalaikumsalam, selamat juga untuk anda. Insya Allah, jika mengkehendaki Allah, kunna minal mu'minina haqqa." Mangko adolah kito ko termasuk daripada orang-orang mukmin yang samparono. Baru sinan, Pak, Bu, roh kito tabukak ijab. Mamandang akan laisa kamislihi syai'un, tiada seumpamanya sesuatu juo. Nampak doh zat Allah, tabukaklah ijab awak, mangko Allah perlihatkanlah zat Allah tu ka awak, yang banamo laisa kamislihi syai'un, tiada seumpamanya Allah sesuatu juo. Mangko di sanolah roh kito bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan mangato, "Ya Allah," alah kato Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nafsul mutmainnah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim, walillahi junudus samawati wal ard, wa kana Allahu aliman hakima. Liyudkhilal mu'minina wal mu'minat jannatin tajri min tahtihal anharu khalidina fiha, wa yukaffira anhum sayyi'atihim, Wa kana zalika indallahi fauzan azima. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Allahumma hdina ila siratim mustaqim. Allahumma akhrijna minaz zulumati ilan nur. Rabbana anzilna munzalan mubarakan wa anta khairu munzilin. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli lirabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Sadaqallahul azim. Yang dihormati kali yang pertama, yakninya Bapak atau Ibu Ketua daripado Majelis Taklim, apa tadi, Bu? Khairul Ummah. Ibu Ketua dan Wakil Ketua yang dihormati. Kemudian yang dihormati seluruh ibu-ibu yang hadir pada siang hari ini. Umumnya yang dihormati kaum muslimin dan kaum muslimat, ibu bapak, teman saudara, yaitunyo jamaah BKMT Khairu Ummah. Iya, Bu? Iya. Buat pertama dan terutama sekali, puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan limpahan rahmat dan nikmat pada siang hari ini, kita dipertemukan oleh Allah dalam rangka mengisi ladang ibadah ataupun rekening ibadah, tentunya akan kita pergunakan nanti di kampung akhirat. Semuanya adalah rahmat dan nikmat Allah yang tercurah pada diri kita pada siang hari ini. Kita simpulkan saja puji syukur dengan lafaz, "Alhamdulillahirabbil alamin." Seiring dengan itu, selawat bercampur dengan salam tidak bosan-bosannya kita kirimkan kepada arwah junjungan umat yang telah memperjuangkan agama yang kita anut, yakninya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita simpulkan saja selawat dan salam dengan lafaz, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, kata al-mukadimah cukup sekian, mengingat dan menimbang jarum loji lah baputa juo. Sabalum pangajian ambo sampaikan, ibu-ibu, bapak-bapak, lebih dahulu ambo mohon maaf, seandainyo nanti dalam pangajian tasingguang dek ka naiak, talantuang dek ka turun, kato kareh kok mangisia, kato lunak kok manyingguang, labiah dahulu digantuangkan paua ka nan tinggi, diempakan sayok ka nan leba, ampun jo rila pamanuhi. Baa di ibu-ibu, lai diagiah maaf ambo lah? Baa sinan lah ibu? Lai diagiah maaf ambo lah? Lai, alhamdulillah, kalau maaf lah diagiah, insya Allah, sapanjang tubuah, sapanjang bayang-bayang, berapa ilmu yang Allah titipkan ka dalam dado ambo, mangko sabanyak tu lah kaji nan ka kito danga. Sabalum pangajian ambo sampaikan, mungkin di antara ibu-ibu, uni-uni, jamaah yang hadir pada siang hari ini, alun kenal dengan ambo. Iyo nak? Lah ado amak-amak mancaliak ambo sabalum iko? Ha? Di YouTube dia ado dicaliak? Ha, kalau di YouTube tu lah banyak ceramah ambo, Bu. Kalau pengen ibu mancaliak ceramah ambo, ha, caliak sajo di YouTube nanti, namo channelnyo Starlet Channel. Starlet Channel. Ha, tu namo channel ambo sendiri. Itu yang ambo posting adalah ceramah agamo ambo sendiri, kemudian selawat dulang. Ha, sabanyak ko ibu-ibu ko, ko mancaliak HP tibo di rumah beko, ha, lansuang ketik Starlet Channel. Ha, jan sakadar manonton je, Bu. Ha, tolong bantu like, komen, subscribe. Ha, itu tu gunonyo supayo video-video ambo tu muncul di beranda HP ibu-ibu. Mudah-mudahan postingan ceramah bisa bermanfaat untuk kito. Kok siang jadi tungkek, malam jadi suluah, pidoman patang jo pagi, banyak saketeknyo, mudah-mudahan ado manfaatnyo. Iyo tak? Jadi, kalau ambo, Bu, kampuang halaman ambo, yaitunyo di Kayu Tanam. Ambo tadi siap Jumat, langsung berangkat dari Guguak Kayu Tanam, tergesa-gesa karano Pak Zal yang menelepon ambo untuk acara pado hari kini. Yaitunyo ambo janjikan, insya Allah kalau ndak macet, 2.30 ambo lah tibo di Malalo. Tapi alhamdulillah, Bu, lai malasek senek nak. Ha, jam 2.30 lek saparampek ambo baru tibo di siko. Ha, tadi dek macet tu senek, Bu, puso banyak bana lalu. Ha, sahinggo ka dipotong ndak bisa, ha, talambek ambo senek. Dek ndak baa dek ibu tu? Ado nan kecewa ndak? Kadang-kadang kan, ha, Buya panuto, ha, ko. Janji 2.30 lah, 2.30 lek saparampek, ha, baru tibo baru. Jadi, ibu bapak-bapak, namo ambo yaitunyo Safri, gala Tuanku Imam Sidi. Mangaji ambo dulu di Pondok Pasantren Padang Magek, tampek Abuya Anwar Sutan Marajo. Ambo ko termasuk anak murid daripado Abuya Anwar Sutan Marajo, pimpinan Pondok Pasantren Padang Magek. Beliau meninggal dunia, yaitunyo tahun 2014. Mungkin di antaro ibu-ibu yang hadir pado hari kini, ado yang mengenali beliau. Lai, lai. Lai ado? Lai. Ah, berarti kini ko anak muridnyo yang pai mangaji kamari. Ya, ya. Alah maningga buyanyo, anak muridnyo yang melanjutkan perjalanan beliau, yaitunyo berdakwah, menyampaikan kaji dan pengajian ceramah agama kepada masyarakat. Dengan harapan semuanya tentu akan menjadi ladang ibadah, amal ibadah di kito basamo. Di ambo ka ganti amal ibadah, di urang banyak tuntuang pidoman patang jo pagi, ado marobah atau manukuak manambah ilmu agamanyo. Baik, ibu-ibu, bapak-bapak, indak terlalu panjang, sedikit sajo lah baa. Pokoknyo ibu-ibu lah kenal jo ambo, yaitunyo gala ambo Tuanku Imam Sidi, namo ambo Safri. Baik, kito mangaji deh, Bu. Laki jam bara biasonyo mangaji, Bu? Laki salasai. Ha, awak dibatasi di asar kini nah. Ha, kalau asar lah masuak, api padam, putuang anyuik, carito kito sudahi. Ndak buliah lo awak lamo-lamo mangaji deh, Bu, dek ulah bacaramah, anyuik lo sumbayang asar tu, talambek kito solat asar. Bangilo Allah ka awak. Awak mancari sunaik, nan wajib nan tingga. Dek mancari panjaik, kapak gadang nan ilang. Dek mangaja dunia, akhirat kito lah terabaikan. Jadi, ibu bapak-bapak, pada siang hari ini pengajian yang akan ambo sampaikan, yaitunyo dek karano bulan Zulhijjah lah ampiang-ampiang tibo. Ibu, biasonyo di bulan Zulhijjah ko apo ibadah nan paliang gadang, Bu? Ah? Yang pertama adalah berkorban. Kemudian yaitunyo berpuasa. Bapuaso di bulan Zulhijjah itu, ibu bapak-bapak, mempunyai nilai yang sangat luar biasa. Ah, untuangnyo, Pak, Bu, dalam sebuah hadis ambo baco. Bismillahirrahmanirrahim. "Man shoma hazihil ayyam akramallahu bi asyrati asya." Bahaso awaknyo, siapa orang yang mempuasakan bulan Zulhijjah 10 hari di putaran pertama, 1 sampai 10 Zulhijjah, bapuaso awak dengan keikhlasan, hanya mengharapkan keridhaan Allah dan pembalasan Allah, maka kata Nabi Muhammad, ada 10 keuntungan yang diagiah dek Allah. Bara, Bu? 10 ah. Lai tantu dek ibu-ibu nan 10 tu. Tapi salamo ko kito lah mangaja puaso nah. Lai puaso awak di bulan Zulhijjah? Lai, puaso sunatnyo, Bu, ndak wajib doh. Ah, untuangnyo 10 perkara. Yang pertama, kata Nabi Muhammad, orang yang melaksanakan puasa di bulan Zulhijjah, keuntungan pertama yang diberikan kepada mereka, yaitunya al-barakah fi umrihi. Bahaso awaknyo, diagiahkan ka inyo, diberikan kepadanya, yaitunya keberkahan umur. Akan berkahlah umur awak ko, Pak, Bu. Umur yang berkah ini yang bagaimana? Apakah yang jumlahnya yang panjang? Indak. Banyak umua manusia ko nan panjang, Bu. Sampai 80, 90 tahun, bahkan 100 tahun, tapi umua ko hanyo tersia-sia. Habis dalam maksiat, hanyut di lembah dosa, banyak mangicuah, banyak manipu, banyak mambohongi masyarakat. Sehingganyo umur yang panjang itu hanya terbuang-buang, tidak punya makna, tidak punya manfaat, tidak membawa keberkahan. A, kok dapek pintak jo pinto, ibu dan bapak, umua awak ko, kok dapek mampunyoi berkah andaknyo. A, tando-tandonyo umur yang berkah ko. A, alamaiknyo, a, ciri-cirinyo umur itu yang mempunyai keberkahan. Yaitunya, umur yang diisi dengan kebaikan, umur yang diisi dengan bentuk-bentuk ibadah, umur yang diisi dengan berbagai macam bentuk-bentuk kebaikan, manolong urang barangkali, berzikir basamo barangkali, BKMT, jarang yang perai, pengajian rajin mandanganyo, a ko termasuk adalah umur yang berkah namonyo. Sebab isuak di kampuang akhirat, Bu, umua ko nan ditanyo di tu nan lah labiah dahulu. Yo, Bu? Pada suatu hari Anda akan ditanya di muka sidang mahkamah Tuhan, ke mana umur, harta yang banyak, ke mana ilmu Tuhan gunakan? Jangan diharap pembela diri, jangan alasan dicari-cari. Mata, telinga, tangan dan kaki, semuanya akan menjadi saksi. Tangan manyancang, bahu mamikua. Apo nan awak karajoan di ateh dunia ko, akan ditanyo di Allah bisuak, ibu-ibu, bapak-bapak. Mangkonyo hati-hati awak mampergunakan umur awak ko. Jan banyak awak mambuek doso dibandiang mambuek pahalo. A, supayo ndak mandapek kito umur yang berkah, sarana di bulan Zulhijjah kito pergunakan sebaik-baiknya untuk melaksanakan puasa. Kok indak talok sabulan, indak malah kito bapuaso 10 hari. Kok indak talok 10 hari, indak malah, minimal 3 hari kito bapuaso juo di bulan Zulhijjah. Kok indak talok juo 3 hari dek awak, awak piliah nan boneh-boneh sajo, nan gadang-gadang sajo pahalonyo, yaitunyo bapuaso di hari Arafah. Bisuak urang ka hari rayo, kini awak bapuaso. A, bapuasolah bisuak caliak hari Nahar. Kalau bapuaso di hari Nahar tu, ibu-ibu, bapak-bapak, hanyo lakik khatib turun mimbarnyo. Kalau lah turun khatib dari mimbar, awak babuko lai. Awak malepaskan puaso awak, namun nilainyo adalah 1 hari. Jadi, bah, kok ndak takao 10 hari, 3 hari, kok ndak takao 3 hari, minimal yaitunyo 1 hari, yaitunyo hari Arafah. Yo, Bu? Ni pernah Ibu karajoan? Lai, mudah-mudahan ke depannyo tetap kito kerjakan. Kok dapek awak ko, Bu, makin ka ujuang umua awak, makin laruik umua awak, samakin maningkek amal ibadah awak. Jan tabaliak andaknyo. Pado awalnyo awak rajin ibadah, pado awalnyo awak rajin baca Quran, yang pado awalnyo awak rajin mandangar pangajian, yang pada akhirnyo awak urang pamaleh. Wirid ndak sato, mandanga pangajian ndak pernah tahu, mambaca Quran ndak pernah lai, bapuaso pun ndak awak karajoan lai. Akulah manusia nan paliang malang, pada awalnya taat beribadah, yang pada akhirnya menjadi orang yang pembalas, menjadi orang yang panyagan dalam beribadah. A, jan seperti itu andaknyo. Yo, Bu? Kok kadang-kadang kan ado ibu-ibu, awalnyo rajin, inyo pengurus BKMT bagai inyo, nyo kumpin urang banyak supayo ndak pai tampek pangajian. A, nan kini nyo ndak mau tahu lai. Tagak di ujuang-ujuang manjalan, bajalan manapi-napi, mudiak lalu ilia tak singgah. Kok wirik, wiriklah urang, kok mangaji, mangajilah urang, inyo ndak mau tahu lai. Akulah manusia nan paliang malang, ibu-ibu, bapak-bapak. Sahinggonyo awak berdoa kepada Allah. Doa awak, "Ya Allah, akhirilah kehidupan saya Akhirilah kehidupan saya, ya Allah, husnul khatimah, yaitunya sebaik-baik kesudahan. Dan jangan Engkau akhiri kehidupan saya, ya Allah, su'ul khatimah, aratinyo sejahat-jahat kesudahan. Lah ari kapatang mangkonyo kito pamaleh baibadaik. Ari kasanjo awak maleh dalam baribadah. Akolah malang manusia ko, Pak Bu. Sebab di kampuang akhirat bisuak memang amal ibadah nan ka manolong awaknyo. Arato nan banyak, pitih nan sambuah, rumah nan batingkek, indak bisa manolong awak doh. A nan ka manolong awak bisuak mah adalah kampuang akhirat, amal ibadah awak nan kito karajoan di dunia ko. Iyo, Bu? Pado bisuak awak manyasa, elok kini kito manyasa. Sebab manyasa kudian ndak ado aratinyo. Iyo, Bu? Ndak ado aratinyo manyasa kudian. Penyesalannyo. Wahai sahabat, andai dan tolan, sesal dahulu jadi pendapatan, sesal kudian hanya tangisan, masa di dunia kurang amalan. Di dunia amalan kurang, ibadah umpang baluak, timbangan barek ka kida. Sumbayang banyak nan numpang, puaso banyak nan numpang, sainggonyo di kampuang akhirat awak manyasa bisuak. Sabalun awak manyasa isuak di kampuang akhirat, ancak kini kito bakiro-kiro. Hetonglah, hitunglah amal baik awak, lai bara baru kaciyo tabuang akhirat kito sampai detik kini, ibu bapak-bapak. Akolah untung yang pertama, bagi orang yang melaksanakan puasa di bulan Zulhijjah, diberikan keuntungan kepadanya, yaitunya diberikan keberkahan umur. Iyo, Bu? Lai umua awak umua berkah? Lai. Bialah umua awak 40 gai, Bu, tapi berkah. Ndak paralu umua sampai 100 tahun gai, Mak. Ko kadang-kadang maminta lo ka Allah tu, "Ya Allah, ya Tuhan, panjanglah umua ambo." Lah 70 umua di Kutunala minta panjang juo. Mako gunonyo lai, Mak, 80 maminta panjang juo umua awak lai. Iyo dah, dunia rasonyo ndak bisa kito miliki di usia tua lai. Awak mangaja akhirat lai nyo, Mak, jo Bapak. Tenggelam awak di lapiak sumbayang, solat berjamaah kalimo wakatunyo, zikir awak taruih di keheningan malam, memang menghabiskan waktu tuo kito dengan beribadah. Dengan harapan awak mati, ibu bapak-bapak, kaciyo kito panuah, di kampuang akhirat awak gembira bisuak. Ketika urang babangkik di padang mahsyar, awak tersenyum, awak gembira. Di saat itu teman-teman awak banyak yang menderita, di saat itu banyak teman-teman awak yang melarat, ibu-ibu, bapak-bapak. Akolah bapuaso di bulan Zulhijjah. Kemudian yang nomor dua, orang yang berpuasa di bulan Zulhijjah itu, Pak Bu, Allah berikan keuntungan, wa ziyadatu fi malihi. Bahaso awaknyo, diagiah, yaitunyo tambahan harta. Menjadi orang kaya awak, Mak. Pitih banyak, arato sambuah, di pasa toko balirik, di laman oto basusun, satiok bank badeposito jo remot mambukak laci. Sawah laweh, ladang pulaweh, cangkeh banyak buahnyo, Mak, cokolek jan disabuik lai. Iyo bana kayo malindak awak. Pengen dak amak-amak jo apak-apak jadi urang kayo? Pengen lah, ambo pun ingin jadi urang kayo. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Ah, murah akanyo, Bu. Ko iyo pengen jadi urang kayo, Mak, Mak, murah bana apelnyo. Murah bana caronyo. Ah, di bulan Zulhijjah, usahakanlah kito bapuaso bisuak. Jadi kayo, Mak, Mak. Ko indak na kayo di ameh, ko indak bana kayo di arato, minimal kayo hati. Ah, sebab urang nan paliang kayo di dunia ko, Pak, bukan oto Fortunernyo 10, bukan tokonyo 13, bukan amehnyo balapi-lapi, bukan rumahnyo yang bertingkat tiga. Siapa yang paling kaya di dunia ko? Adalah seorang manusia yang merasa cukup dalam hidupnyo. Ako urang nan kayo. Ado na pitihnyo agak 1 triliun, Bu, tapi nyo marasa kurang, miskinnyo tu. Iyo ndak? Ado na pitihnyo agak 1 miliar, Ibu Bapak, tapi nyo alun pernah maraso cukuik doh, barati nyo miskin. Awak mampunyai arato, Mak, atau pitih 100 juta nyo, awak lah marasa cukup dengan apa yang telah diberikan Allah. Akolah urang nan paliang kayo, Mak, Mak, jo Bapak. Iyo ndak? Makan jo samba lado, abih jo nasi tigo piriang. Makan jo samba kalio, jan disabuik lai. Ndak ado nan jadi panyakik iduik di ateh dunia ko doh. Tersenyumnyo taruih, Mak, banyaknyo ketawa dalam hidupnyo. Ah, sahinggo ibu bapak inyo mandapek kekayaan yang abadi, kekayaan yang tidak akan putuih-putuih, Mak, kecek Nabi. Al-qana'atu malun yanfadu. Baramulo qanaah, merasa cukup itu adalah harta yang tidak bakalan putus-putusnya. Jadi, kalau pengen, Mak, arato nan putuih, maraso cukuik dalam iduik. Awak kan namo puih deh, Bu. Lah pulang padi 15 baban, di baa ko ndak 20 baban. Nah. Lah dapek ibu bapak pitih sahari 300, di baa ko ndak 500. Sahinggonyo ibu bapak ndak ado awak marasa puas dengan apa yang telah diberikan Allah. Ako dapek bapak, Bu, awak ko manjadi manusia yang sempurna, yang merasa cukup dengan apa yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sahinggonyo awak banyak tersenyum, wajah awak selalu berseri, ndak ado nampak karuik kaniang awak mancaliak urang. Urang kayo ati ko maknyo galak jo mancaliak urang. Tapi kalau urang yang ndak kayo ati, Mak, inyo banyak rusuah iduiknyo. Kayo urang, matonyo ndak lalok. Oto manaki, angok sasak. Urang mamikua kayu, baweh sakik. Ayam nan batalua, ikuanyo nan padiah. Ako lah banyak ko, berarti urang ko mamak jo apak-apak ko, ah. Iko urang nan indak salasai iduik di dunia. Baa kayo lah, Mak. Ndak baranak urangnyo bangih jo. Banyak anak urangnyo berang lo. Batua baranak tu sabanta jo rau. Jadi, ibu bapak ko lah. Ah, kebanyakan kini panyakik masyarakaik. Ah, nan sabananyo, inyo ndak maraso cukuik dalam hidupnyo. Inyo ndak mampunyoi sifat qanaah doh, mamak jo apak-apak. Sahinggonyo iri dangki banyak di dalam hatinyo. Ini sabananyo rahasionyo puaso di bulan Zulhijjah ko, manjadi urang kayo maksudnyo adalah kayo ati. Yo, mamak boleh kayo ati siko. Nah, iyo, alhamdulillah, ambo caliak sabalik yo nan kayo-kayo ati main sado. Ndak ado nan karuik kaniang apa ado urang. Sadonyo, yaitunyo bakecek urang segar. Ah. Ndak ado nan patah ati bantuaknyo. Iyo ndak? Lah gaek ai kan patah atian lai. Kadang-kadang ni patah ati dan ni kau. Alah gaek ai kan patah ati lai. Jadi, ibu bapak-bapak, iko keuntungan yang kaduo, bapuaso di bulan Zulhijjah, mandapek sifat qanaah, awak manjadi urang kayo. Iyo, Bu? Bara minik, Bu? Alah, mana? Ado cara cek lena? Hah? Ambo ko lamo-lamo, ah, bangih, Bu, ka ambo. Ah, Buya ko sakali kamari tintiang lamo-lamo. Bisuak ko ndak usah imbau lai, ceknyo. Ambo sabana, Bu, dulu kadok bacaramah ka Malalo ko mah. Ka Sumagek, ka Baiang, atau sampai ka Panyinggahan, kadok dulu. Tapi semenjak corona ko terjangkit, sahinggonyo ceramah ko ibu bapak lah banyak di-stop. Atau mangkonyo ambo pakai YouTube kini. Kadang ndak ado, diadoan ceramah ndak buliah bakumpua-kumpua. Ah, sahinggo buek channel, ambo baceramah di alam maya, ah, bisa ditontonnyo dek jamaah ambo yang sering kali maimbau ambo baceramah. Iyo, Bu? Ibu-ibu ndak kenal jo ambo, sudah ko caliak lah, takanal ambo ibu dia mah. Iyo ndak? Deh, lasuah lo biasi di tu ndak? Lai bisa nyo kamari tu. Ha, kalau telepon, jadi kecek ambo. Ha, tangguang jawab ambo, Pak Bu, manyampaikan pangajian atau agama terhadap manusia. Kuniang bukan dek kunik, lamak bukan karano santan, bukan kuek sapik karano jari. Hanyo sabagai mambuek ladang ibadah. Semoga semuanya menjadi ladang ibadah. Amin ya rabbal alamin. Baik, ibu bapak-bapak, yang nomor tiga lai. Yang nomor tiga, orang yang berpuasa di bulan Zulhijjah, kata Nabi Muhammad, yaitunyo, wa takfiru li sayyiatihi. Apa soalnyo tu? Wa takfiru li sayyiatihi, Allah tutup, Allah timbek segala macam buruk awak salamo ko. kejahatan awak, keburukan awak yang salaruik salamo nangko nan kito kakok, ditipaik oleh Allah Subhanahu Wa Taala, diapuih oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau lah diapuih buruak awak di tu dalam, berarti tingga nan elok lai. Ibarat aia mah, nan karuah lah tabuang, tingga nan janiah lai. Akolah ibu apak tamasuak mambarsihkan hati, mambarsihkan jiwa awak. Salamo ko kito mungkin kotor, salamo ko mungkin awak banyak babuek salah. Dengan malaksanakan puasa di bulan Zulhijjah, Allah tutup sagala keburukan awak. Amin. Dia Muhammad ditutup keburukan awak. Baik. Awak urang paliang kurang aja, di mato Tuhan Allah mulia kironyo. Ha, aduh, ditutup Allah keburukan awak. Yang nomor empat, orang yang berpuasa di bulan Zulhijjah, wa tad'ifu li hasanatihi. Allah lipat gandakan kebaikan awak. Ko ado amak-amak jo apak-apak babuek baiak, mungkin gotong royong awak sato, mungkin dalam kamatian awak datang pai manyanguak, walau awak maangkuik satu ember aia. Walau awak hanyo ibu apak mancaliak jauah, caliak jauah, awak mambuek nilai-nilai kebaikan, dilipat gandakan oleh Allah pahalonyo apabilo kito bapuaso di bulan Zulhijjah. Satu bisa jadi dua, dua, tiga, empat, dan lima. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah akan melipat gandakan orang-orang yang dikehendakinyo. Ah, supayo ndak dilipek gando oleh Allah kebaikan awak, ah, mangko bapuasolah kito di bulan Zulhijjah bisuak. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Dia mau awak baiak awak ko balipek gando. Manga Tuhan Allah ka mambaleh urang jo baik, ingin awak, Mak. Oh, bakarajo awak di sawah urang manyabik padi, atau basiang padi, dupaan dek urang. Dilabiahan dek urang pangka, Mak, nan punyo padi atau nan punyo sawah ko, upah awak 5.000. Angek ati awak ni. Deh, alhamdulillah, eh. Dilabiahan ni 5.000. Tapi ibu apak, walaupun 5.000, karano ko dilebihkan dek urang nan punyo sawah, suatu ibu apak yang paliang baharago dek awak. Apolagi Allah yang mambalasi dengan balasan yang berlipat ganda. Iyo. Jan awak pernah mamandang apo nan awak karajoan ko upah dari manusia, Bu. Kini urang kan indak, kalau ndak ka bauntuang, nyo ndak tibo. Kalau ndak ka balabo, nyo ndak datang. Rugi manantang labo, jariah manantang buliah, saincik bijo ditanam, satanah labek ka gantinyo. Kalau ndak ado untuang, urang ndak mau peduli doh. Tapi kalau ado untuang, Mak, tasasak urang pai. Sabananyo bukan seperti itu kalau kito mangharapkan kampuang akhirat. Sebab balasan manusia ko ado batehnyo. Tapi kalau Allah yang mambalas, ibu apak, lamo tahannyo. Iyo ndak? Kalau Allah yang mambaleh, mamak jo apak sampai ka kampuang akhirat, masih ado jo nyo. Kalau manusia yang mambalas, ibu apak, di dunia ko barulah punah. Apalagi babulan, ibu apak, 3 hari nyo lah habis. Mangkonyo, ibu apak, apapun yang kito kerjakan, pandanglah Allah. Ilahi anta maksudi, wa ridhaka matlubi. Engkau adalah tujuanku, ya Allah, dan keridhaan Engkau yang aku cari. Kalau lah model ko, amak-amak jo apak-apak, ndak ado baban ko nan barek, ndak ado tampek nan jauah doh. Ati namonyo untuak ka akhirat, ibu apak, ndak ado kito anggan untuak pai datang doh. Iyo, Bu? Ujan bapayuang, kalam basenter, iyo ndak? Kok licin, batungkek awak. Takah tu, ibu apak, kalau ikhlas sudah berbicara. Sudah tu, yang nomor lima, orang yang melaksanakan puasa di bulan Zulhijjah, kata Nabi Muhammad, "Wa tashilu li sakratil maut." Apa soal tu, Mak? Dimudahkan rohnyo kalua dari jasad. Di saat amak-amak ambo, detik-detik nyawo ka tabang, aja sampai bilangan sudah, gantang panuah cupak balanjuang, arwah berpulang ka rahmatullah. Baganjua suruik ka pangkalan, pulang ka asa dahulunyo, suruik ka tanah nan sabingkah. Nan punyo datang manjapuik, mananam datang mancabuik. Di saat awak mahembuskan nafas yang terakhir, di sinan ibu apak roh awak ko sanang kaluanyo. Indak terasa sakit. Ndak nampak keluh kesah awak di tampek tidua. Karano lezatnyo kematian itu, ibu apak, kito ndak marasokan sakik mati doh. Kadang-kadang awak ka takuik mati. Cek urang mati tu sakik. Model kambiang dikubak iduik. Laksana ditusuk dengan jarum, ribuan jarum. Tapi kalau kito tahu jo kaji, Mak, mati ko adalah nikmat Allah nan paliang gadang. Baa caronyo? Tantu kito mamperbanyak amal ibadah. Salah satunyo apo? Adalah berpuasa di bulan Zulhijjah, supayo sanang roh kalua dari tubuah awak. Sabab nan mati tu pasti kito tampuah. Iyo, Bu? Sakali sorang, tak dapek indak gai mamak ambo, nuni ambo dah. Oh, awak ancak, cantik jelita. Dulu di Tunala mati gak 3 bulan. Ndak bisa gai deh. Tibo maso mati tu, awak diancak mah. Eh, Tunala, ambo cantik mah, Tunala. Ndak bisa diundur gak 5 ari gai. Ndak. Ndak bisa lah. Ndak bisa minta ancik doh, Mak, gak saminik ndak bisa. Jan ka saminik lai, 1 datiak sajo ndak bisa. Yo, Bu? Wahai sahabat, ya akhiwani, oh adiak dan kakak, ayah jo umi, di dalam Al-Quran ayat terjali, kullu nafsin zaiqatul mauti. Satiok bernyawa akan maraso mati. Oh, tidaklah dapek dibandiang lai. Adopun mati pasti terjadi. Oh, antah ko patang, antahlah ko pagi, antah di rumah, di kamar mandi, oh, antah di labuah sadang bajalan kaki, antah di sawah batanam padi, antah di ladang batanam ubi, oh, antah di balai pakan nan rami, antahlah di rimbo sadang baburu babi, oh, antah di Makkah sadang lah naiak haji. Kok di Makkah, alhamdulillah. Nan baduo, Mak, dalam maambiak doso, Mak, angok awak pai, narako jahanam tampek kito. Iyo, Mak? Ah, mangkonyo mati ko ibu apak sakali sorang wajib kito tarimo. Mau ataupun tidak mau, suka ataupun tidak suka, sakali tamu datang ndak bisa kito mausianyo doh. Nan mati ko, Mak, tamu yang ndak pernah kito inginkan. Iyo, Mak? Tamu yang ndak pernah kito cita-citakan nyo datang manamui awak. Tapi sakali nyo datang, ndak bisa awak mausianyo doh. Ndak bisa awak malarangnyo untuak tibo doh, Mamak jo Apak. Bahwa mati adalah mati, semua orang tahu. Tapi hakikat orang pada saat menghadapi kematian, iko nan berbeda-beda. Ado urang ka mati ko, Mak, sanang itu. Lalok, ndak ado gelisah, tanang. Diimbau, dijaweknyo, disaponyo babunyi, "Omai, bamai," ndak babaa gai doh. Tanang. Ado lo urang ka mati ko, Mak, keluh kesah. Tiok sabanta maluncua dari tampek tidua. Kadang-kadang nyo bukak bajunyo dek sakiang angeknyo, Mamak jo Apak. Kadang buang aia gadang nyo kawik jo tangannyo, lepak ka dindiang. Bagai macam manusia ko dalam manghadapi kamatian, Mamak jo Apak. Tabulali incik mato, taulua lidahnyo. Sahinggonyo mati ko memang sakik bagi orang-orang yang durjana, bagi orang-orang yang durhaka, bagi orang-orang yang selalu lalai dalam beribadah. Sakik mati ko tarasonyo. Tapi kalau urang nan rajin baibadaik, Mak, mati ko adalah nikmat Allah nan paliang gadang. Apolagi amak-amak ambo, uni-uni ambo tantu jo kaji sakaratul maut. Bu. Bu. Ya. Yo ka mati, Bu. Ya. Ambo sumarang se nyo, Bu. Ibu mati dulu, bialah ambo kudian. Atau ambo kudian, bialah ibu dahulu. Ha, pokok mati. Iyo. Kalau angin ambo ni. Kok mati ibu pado ambo, ambo dulu, ambo kudian. Jadi. Atau mati lah ibu lu, bialah ambo kuliah, anu agai dah ambo tu. Jadi, mamak jo apak-apak, pokoknyo kito mati. Ya nah? Ndak paralu mamak takuik dengan kematian ko doh. Nan harus kito persiapkan adalah kaji kematian ko. Namonyo, Mak, dalam pangajian tuo, kaji sakaratul maut namonyo. Mano kaji sakaratul maut? Datiak-datiak nyawa ka tabang, mamak. Seluruh manusia dalam kematian, dalam menghadapi kematian, inyo akan digoda oleh iblis laknatullah. Awak ka digoda, awak ka dirayu, awak ka diumbuak, mamak jo apak-apak. Kok dapek awak di inyo baisi narako. Kalau ndak dapek awak, mangko panuahlah surga. Apo andaknyo, jan sampai dapek awak di iblis di saat datiak-datiak angok kito ka tabang. Yo, Bu? Yo, Mak? Lai tantu dek mamak kaji sakaratul maut. Angok ka putuih, a kato pai, a kato ka tingga. A nan ka diusia, a nan ka ditarimo. Satiok nan datang ka diusia sadonyo? Tidak. Ado tamu tu beko nan ka ditarimo, amak-amak jo apak-apak. Dalam pangajian tuo, ambo sampaian nyo. Walaupun amak-amak alun pernah babiat jo ambo lai, namun ambo sampaian. Mudah-mudahan renungan tibo di rumah. Manyalang mato ka lalok, diampian kapalo ka banta, dikana kaji pado siang ari kini. Kaji Buya Sidi dari lai lo ya dai. Mati den kini, ayo lai ka tantu den sabana kaji. Hah. Kajinyo, Mak. Bismillahirrahmanirrahim. Adapun jalan sakaratul maut itu, tatkalo kito akan mati, mangko datanglah dayo-dayo iblis laknatullah. Jikalau kito paturuikkan dayo-dayo itu, mangko datanglah malaikat maut akan mangambil nyawa kito. Tidak nan punyo datang manjapuik, tidak mananam datang mancabuik. Sia nan punyo? Zat Allah. Sia yang mananam? Zat Allah. Adopun dayo-dayo nan datang itu ampek parakaro. Nan partamo, datang cahayo yang sangat itam, marupokan ibu dan bapo kito, yaitunyo cahayo iblis laknatullah. Di katiko kito tanazak, Mak, angok lah tibo di rangkuangan, lah kateh taka pancaliakan, diimbau indak babunyi, disapo indak manyauik, nasi sandek aia tak lalu. Di saat nan bantuak itu, datang ibu bapak ka awak, yaitunyo cahayo yang sangat hitam. Kama mato mancaliak, kama awak malengah, kalam pandangan kito. Walaupun di siang bolong pukua 12 tagak, tapi nan pancaliak kito lah hitam, laksana di keheningan malam. Ah, tu, Mak, cahayo bili nan tibo tu. Ah, maruponyo di cahayo nan hitam tu, Mak, yaitunyo ibu dan bapo awak. Diangkuiknyo awak. Oh, nak, nah pai jo amak. Oh, piak, nah pai jo ayah. Ayah ko lah mancibo ko, Mak. Ndak ado tu nan lah tu kiro e doh. Ndak ado akirek tu lah, nah pai jo ambo. Sempat amak Ion wakatu itu, badaku angok awak, aja sampai bilangan sudah, putuih nyawo dari tubuah, tabang roh dan jasad awak. Mangko kito mati dalam kaadaan sasek, ibilih Tuhan awak mamak, narako jahanam tampek disadiakan Allah untuak awak. Apo caronyo, seandainyo terjadi nan bantuak itu, mangko guru-guru maajakan kabake awak, mangko tulaklah dengan mambaco kalimah la ilaha illallah. Kalau ndak bisa mambaco kalimah la ilaha illallah, kalimah Allah, Allah. Ndak bisa mambaco Allah, Allah, hu. Ah, ilang cahayo itam ibu bapak, pai bili gadang tu. Kembali awak seperti biaso. Kok siang ari, Mak, tarang baliak pancalian awak. Nampak cucu, nampak anak, nampak dak dindiang rumah awak. Ndak lamo antaronyo amak-amak jo apak-apak, tibo cahayo yang sangat merah lai. Kama awak mancaliak, mato awak tatumbuak, pandangan kito merah. Walaupun di siang ari, Mak, pancalian awak merah, kateh ka bawah, ilia jo mudiak, ujuang jo pangka. Ah, itulah yang dikatokan cahayo kafir Yahudi, marupokan akan saudaro awak. Sia tu nan saudaro? Kakak awak nan lah maningga, adiak awak nan lah mati, nyo datang manyapuik awak. Oh, piak. Oh, diak. Oh, kak. Nah, pai jo ambo. Ndak ado nan tu nan lah tu doh. Ndak ado nan kampuang akirek doh. Ambo nan lah baliak ko, ah. Nah, pai jo ambo. Dilambiaknyo tangannyo ka awak, Mak. Awak sambuik tangannyo. Kemudian angok awak putuih, Mak. Matilah kito dalam keadaan Yahudi namonyo. Narako juo tampek awak. Apanyo? Mangko bersegera kito manulaknyo dengan membaca kalimah la ilaha illallah atau kalimah Allahu atau kalimah hu. Mangko tatulaklah dayo-dayo itu. Kembali pandang awak normal. Ndak ado sirah pancaliakan awak lai, Bu. Baa nan awal takah tu baliak tarang pancaliakan awak. Sudah tu, ndak lamo antaronyo amak-amak datang cahayo yang sangat kuniang. Ikolah Golkar lai. Tadi PDI. Golkar tibo lai. Kama jo amak-amak uni-uni ambo mancaliak pandang kito kuniang. Di dalam cahaya yang kuniang, marupo ibu bapak, yaitunyo sahabat awak. Sahabat kawan nan terdekat. Nan sailia samudiak kunco parangkin bakato urang kini. Nampak surang, nampak baduo, ka lapau samonyo nampak, baralek samonyo pai. Pokoknyo iyo konco parangkin di awak. Ah, dijapuinyo lah, oi kawan. Nah, pai jo ambo. Allah tu ndak ado doh. Di otak awak salamo ko di buya, di tuanku. Awak diarahan untuak akhirat, ruponyo akhirat tu ndak ado doh. Ah, nah, pai jo ambo. Ditakangkannyo tangannyo. Apabilo awak sambuik tangannyo, angok awak putuih di sinan, Pak, Bu, mangko matilah kito dalam keadaan, yaitunyo Nasrani, narako juo tampek kito. Apanyo? Mangko bersegeralah kito manulaknyo dengan mambaco kalimah la ilaha illallah. Mangkonyo biaso dari kini mah mambaco kalimah tu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Satiok sudah sumbayang dibaco agak 100 kali dek awak. Barati limo kali sahari samalam, lah 500 awak mambaco kalimah la ilaha illallah. Ah, tujuannyo, Mak, adalah mambiasakan lidah awak ko. Di saat tanazak nanti, nan awak ndak kaku mambaco kalimah lai. Karano pisau ko lah diasah dari kini, Mak, Mak. Ah, sainggonyo wakatu ka paguno, tajamnyo bukan main, sainggonyo awak lancar untuak mambaconyo. Sabab urang sangka mati tu banyak lidahnyo nan kalu. Tantak lidahnyo mah, ndak pandai mangecek koko a do lai. Salamo ko lantang-lantang suaronyo di tangah pasa. Hariannyo Allahu Rabbi, tapi di saat angoknyo ka putuih mah, ndak pandai lidah mangato lai. Ah, mangkonyo dari kini kito biasakan lidah awak tu mambaca kalimah la ilaha illallah. Akhirnyo tatulak cahayo tu mah, ilangnyo. Ah, ndak lamo antaronyo datang cahayo yang ijau lai. P3. Yo, mode sarupo nan buko cahayo, Bu. Warnanyo, kama jo ibu-ibu mancaliak ijau pandangan awak. Ah, sia tu? Iko yang dikatokan cahayo malaikat maut. Malaikat Izrail lah mulai tibo, Mak. Duo panapik di siko, Pak, Bu. Ada guru-guru mangatakan, kalau cahayo yang ijau tu yang datang, segera kito mambaco Qul huwallahu ahad. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ado pandapat guru-guru, mamak, para-para guru-guru awak, cahayo nan kaampek tu cahayo malaikat maut, ndak kito baco Qul huwallahu ahad doh, lansuang ditulak dengan kalimah la ilaha illallah. Nan cahayo malaikat ijau ko mah, ako marupo guru awak. Sia guru nan amak sayangi? Sia guru ustaz nan suko bana amak mandanga kajinyo? Panati awak ka inyo, diimbaunyo lah awak, diangkuinyo lah di guru awak. Ako matinyo awak, mati kito ndak rancak mati doh. Sabab namonyo Allah ko kito ndak pakai guru doh, Bu. Yo, Bu. Ala samai sama Muhammad. Jibrilu qala lahu takadam. Di atas langit ada langit, di atas langit ada langit. Di atas langit nan katujuah, katiko Nabi Muhammad diantar dek malaikat Jibril. A nan kato Jibril, "Ya Muhammad, iyo, ambo maantaan angkau sainggo langit nan katujuahnyo. Untuak manamui Allah kateh, ambo ndak pai maantaan angkau lai. Untuak manamui Allah, wahai Muhammad, iyo angkau sorang," jonyo. Ba maksudnyo, untuak manamui Allah kito ndak jo guru doh, Mak. Ah, mangkonyo datiak-datiak angok ka tabang, kito ndak butuh guru lai. Guru pilo pagunonyo? Ayo kini nyo amak-amak jo apak-apak. Ah, kito imbau guru supayo nak jaleh awak kaji. Kalau ka mati, kito ndak butuh guru lai doh. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Ah, awak tulak dengan membaca kalimah la ilaha illallah. Pai nyo mah. Ah, sabi cayo nan ampek, Pak Bu, itam, merah, kuniang, hijau. Mangko datanglah cahayo yang angat putiah. Diliputilah awak dek cahaya yang amat putiah. Jaraniah sangaik jaraniah, elang gumelang sangaik gumelang, yaitunyo cahayo Nabi kito Muhammad Rasulullah. Atu Muhammad nan tibo, Mak. Atu bakeh curang, pikek balam nan jo balam, pikek puyuah nan jo puyuah. Nan mananti Muhammad, nan tibo Muhammad. Awak ko Muhammad ko mamak jo apak-apak. Bukan marabah makan padi, antah kok marabah makan buah sikaduduak. Bukan di Makkah Muhammad mati, antah kok kini sadang duduak. Nan Muhammad, satiok awak punyo Muhammad mah. Katiko awak ka mati, iktikad dan marifat awak, iyo Muhammad kini mamak jo apak-apak, nan tibo Muhammad lo. Ah, tadanga kato dek awak lai, Mak. Diucapkan kata dek nan tibo tadi. Muhammad yang mengucapkan, ah, katonyo, "Assalamualaika anta ana, ana anta." Mangko manjawablah awak katiko itu. Ah, jawaban awak, "Waalaikumsalam, insyaallah taala kunna minal mu'minina haqqa." Ako jawaban awak, Mak. Nan tibo mangucapkan salam, ah, keceknyo, "Assalamualaika anta ana, ana anta." Awas awak tu. Dek karano kito lah mausia sagalo ibili tadi, mamak jo apak-apak, tibo cahayo yang putiah, cahayo Muhammad. Ah, nan keceknyo, "Selamat untuk anda. Anda adalah saya, dan saya adalah anda." Awak ciek nan sabananyo. Ah, mangkonyo selamat untuak kamu, nan kato Muhammad nan tibo. Lansuang awak jawab, "Waalaikumsalam, selamat juga untuk anda. Insyaallah, jika mengkehendaki Allah, kunna minal mu'minina haqqa." Mangko adolah kito ko termasuk daripada orang-orang mukmin yang samparono. Baru sinan, Pak Bu, roh kito tabuka ijab. Mamandang akan laisa kamislihi syai'un, tiada seumpamanya sesuatu juo. Nampak dek zat Allah, tabukalah ijab awak, mangko Allah perlihatkanlah zat Allah tu ka awak yang banamo laisa kamislihi syai'un, tiada seumpamanya Allah sesuatu juo. Mangko di sanolah roh kito bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan mangato, "Ya Allah," alah kato Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati. Ah, nan kato Allah mangecek ka awak, "Hoi jiwa nan tanang, wahai napasu yang tenang, kembalilah angkau ka Tuhan angkau. Padahal Aku reda dan diredai, masuklah anda ke dalam hamba-Ku, dan masuklah anda ke dalam surga-Ku, dan bersenang-senanglah anda buat selama-lamanya." Ah, baru taraso sanang mati mah. Lezatnyo mati, Allah perlihatkan zatnyo ka awak katiko angok kito ka tabang. Dia mancaliak zat Allah tu, sahinggo ndak taraso dek sakik mati doh, mamak jo apak-apak. Akolah urang yang mampunyoi kaji tuo. Pangajian tarikat tu namonyo pangajian datiak-datiak angok ka putuih, nyawa ka tabang. Jan sampai amak-amak ambo salah naiak oto. Jan salah awak manaiak kapa. Tujuan kito ka Padang, tatompang oto ka Bukittinggi. Tujuan awak ka Pakanbaru, tatompang oto ka Medan. Tulah sasek awak namonyo, Mak. Anyuik sarantau awak dibueknyo, narakolah mananti kito. Oleh karena demikian, carilah ibu apak kajian yang seperti ini. Dengan harapan, ambo sangaik takuik jo amak-amak ambo, jo uni-uni ambo. Termasuk ambo sendiri. Ambo nan alun tantu lo ka salamaik ambo di saat datiak angok ambo ka tabang. Amak pun takah tu juo, cuman kito bausaho sekuat tenaga. Dicari kaji, dicari guru, diduduak paham, supayo amak-amak jo apak-apak tantu di kito kaji nan sabananyo. Di saat angok kito ka putuih, iyo jaleh dek awak, maripaik awak ibu apak. tembak, jaleh tujuan tembak, nyato alamatnyo tujuan. Insya Allah, ibu bapak, kito tidak akan pernah mandapek azab, kito tidak akan pernah cilaka dan sengsara. Bahagia kito salamo-lamonyo, sampai nanti kito Allah masukkan ke dalam surga Jannatun Naim. Amin. Amin ya rabbal alamin. Jadi, amak-amak jo apak-apak, kalau ambo caliak dalam jam ambo, lah terlalu lama ambo berceramah, yaitunyo dalam video YouTube ambo, yaitunyo lah 50 minit ambo mangaji. Kalau ukuran kini, Mak, tu lah lamo, celek asar lah panjang lo. Jadi, pado siang kini, Pak, Bu, kok ado kato ambo nan talensong, muncuang ambo yang tadorong, jo kato-kato ambo minta maaf. Tapi, jo kaji, jo pangajian, ambo tidak akan pernah maminta maaf. Sebab, ibu bapak, kaji milik Allah dan Rasul, ulama ulasan gigi sambuang lidahnyo. Abah, dia mamak ko, kali lagi maaf ko, Bang. Pas ini lah, ini lakang tu, babuah nak manuang tu. Bangih dah. Oh, kali bia ko mangaji, ko tantu rindang-rindang kaji. Yo, sekali lagi, ambo mohon maaf, baliak maaf, ambo. Alhamdulillah, akhir kalam, kok umua dipanjangkan Allah, lain maso kito bertemu kembali, di sinan kito tuka carito kaji. Banyak maaf, terima kasih atas segala perhatian. Oh, mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.